الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъасеб вагӀза буго нилъер диналъул вацазулгун гьудуллъи кин гьабизе кколеб, щив гьудуллъун тӀаса вищизе кколев, лъие гӀоло кинан гьудуллъи гьабизе кколебали. Гьанже Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Дуниялалъул рокъор куфру-магӀсияталда гьудулзабилъун жал рукӀарал гӀадамал къиямасеб къоялъ гьел цоял цоязе тушбабилъун лъугьуна. Гьел гӀадамални гуро, дуниялалда жал гӀицӀго ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло гьудуллъи-вацлъиялда рукӀарал, гьезул гьудуллъи-вацлъийин абунани, дуниялалда букӀараб гӀадин ахираталдаги тӀоларо, дуниялалда рукӀарал гӀадин вацлъиялда рукӀуна гьенир ахираталда. Гьаз цояс цоясасан пайдаги босула доба, цоцазе шафагӀатги гьабула. Аллагьасе гӀоло лъикӀлъиялъул гьудулзабилъун жал рукӀарал. وشرائط الخلة في الله أن يكونوا متحابين في الله. Гьанже шурутӀал ругоха гьудуллъиялъе ругел, щуго шартӀ буго, гьелъул тӀоцебесеб шартӀ ккола вацлъи-гьудуллъи букӀин дунявиял гьава-нафсалда хурхарал мурадал гъорлъ гьечӀого, бацӀцӀадго гӀицӀго ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло бугеблъун букӀин гьудуллъи. КӀиабилеб шартӀ буго гьел рукӀин БетӀергьанав Аллагь лъай тӀалаб гьабиялъулъ цоцазе кумек гьабулеллъун. Аллагь лъазе цоцазе кумек гьабулеллъун рукӀинеги шартӀ буго. Гьезда гьоркьоб букӀинаро кигӀан дагьабниги мудагьанат, мудагьанатилан абулеб ккола гьанже гӀамал хӀал рекъезе гьабун тей, квешлъи мекъаб жо бихьараб мехалъ, бихьичӀеб хвел гьабун тей, квеш букӀинарищ асда абунани, асда квеш бихьиларищ абураб жоги ракӀалде ккун, кигӀан квешаб гӀамал гьудуласдаса бихьаниги, тӀаса-маса гъовги бичан, тӀад нах бахун тейилан абулаха, мудагьанат ккола гьеб. Гьеб жо букӀунгутӀиги буго шартӀ. Диналъул вацасдаса, гьединго гьудуллъи гьавулев чиясдаса квешлъи бихьараб мехалъ, гьеб жоги гьабуге, дир вац, гьеб жоги мекъаб буго, шаргӀалда дандеги кколаро, дуца гьеб жо гьабун гуро течӀунани, нилъ гьудулзабиги гуроилан абун абизе бихьизабун бугила шаргӀалъ. Гьедин гьабичӀунани, къиямасеб къоялъ эв вачӀунила тӀоцеве нилъехъе, гьале гьав гьудулас жинда гьаб жо мекъи бугинги абун букӀинчӀо, гьас жинда мудагьанат гьабунги тана, гьале гьасда буго гьелъул гӀайибилги абун, жиндиего щвараб гӀадинаб мунагь гъо гьудуласдаги рехолила гъос. Гьанже хадусеб шартӀ, цоясда цоясулъ бихьарабгӀан къадаралда Аллагь тӀалаб гьабиялъулъ ритӀухълъи, гьес бахъулеб жигар гьесие кумекги гьабила, гьесда тӀадги рекъела. Гъодинго гъолъул гӀаксалда диналъул вац гьудул, Аллагь лъай тӀалаб гьабиялъулъ, гӀелму тӀалаб гьабиялъулъ, гӀибадат-гӀамал гьабиялъулъ гъосие кумек гьабейила, квербакъи гьабейила, жиндаго бажарараб хӀалалъ. Жиндирго черхалдалъун букӀаниги, боцӀи-малалдалъун букӀаниги, берцинаб рагӀи бицун букӀаниги, поддержка гьабейила лъикӀлъи гьабулев гьудуласе. Хадусеб шартӀ щуабилеб, гьесдасан жинда лъанани, бихьанани цо кинаб букӀаниги, БетӀергьан Аллагь разилъулареб гӀамал, гьелда разилъиларо, гьесда тӀад рекъонги чӀеларо. Щайин абуни, диналъул шаргӀалъул мурад бугелъул, БетӀергьан Аллагь разияб гуребища гӀамал букӀинги лъалаго гьесулгун хӀал рекъезабичӀого тей. Гьедин тӀарикъаталъ абунани, гьединаб жоялда куфругицин абулила. Жинда диналъул вацасулъ бихьанани мекъаб жо, гьеб жоялда тӀад бихьичӀеб хвел гьабун тей, куфруялдагицин гӀунтӀизабулила тӀарикъаталъ гьеб. Цо нухалъ гъоб бицунеб букӀана, Махачкалалда мажгиталда как балев вукӀун вуго, къуддиса сирругьу, Бадрудин афанди. Как балаго гъосда цевесев кьерда вугев чияс какилъ гъалатӀ гьавулеб бихьун буго рузманалдаха. Гьанже херав кӀудияв чи вукӀунарищха Бадрудин афанди, мажгиталдаса къватӀив щвезегӀан, гъов чиясул хадуб халги ккун, щив гъов вугищалиги балагьун, къватӀив щвараб мехалъ виличӀого вукӀинеха, къватӀив щвараб мехалъ векерун гъосда хадув анила гъов, гъовги батӀа вачун, абунила гъосда: «Дуца пуланаб гъалатӀ биччалеб буго какилъ, гьеб жо гьадинги-гьадинги букӀине ккола, тӀокӀаб гьабугейилан», малъанила гъосда. Жинда лъазе лъаларе тӀоцебе гӀумру жин вихьулев чи. Гьединлъидал досие берцинаб вагӀза-насихӀат гьудуласе, диналъул вацасе гьабила, цинги гьеб насихӀат-вагӀзаги къабул гьабун, гьев вуссани, гъоркьо букӀараб хӀалалда гьасги досулгун сухӀбат-гьудуллъи лъикӀ гьабила, вацлъи-гьудуллъиги цӀунила. ГьабичӀунани, рехунги тела. Гьеб жо буго шаргӀалъ тӀад гьабулеб жо. Гьудуласаса мекъаб жо бихьараб мехалъ бихьичӀо херги гьабун, гьанже лъикӀлъи гьабулеб бихьараб мехалъ тӀад рекъон, гъадинал тӀад нах бахъи гӀадинал жал рукӀине бегьуларила диналъул вацазда гьоркьоб. Гьанже доб цебе рехсараб аяталъул магӀна абулеб буго гьанже. قال علي رضي الله عنه: كان خليلان مؤمنان وخليلان كافران فمات أحد المؤمنين إلى آخره. ВукӀун вуго кӀиго муъминав гьудул, кӀиго кафурав гьудулги. ГӀали асхӀабас бицунеб бугоха. Муъминав кӀиявго гьудуласул цояв хун вуго, цинги гьев хварас абулеб буго БетӀергьан Аллагьасде хун хадув: «Я дир Аллагь, пуланав чи вукӀана дир диналъул вац, гьудул, гьес дида амру гьабулаан, малъулаан дуеги дур расуласеги мутӀигӀлъеян». Аллагьасде хун бугеб обращение буго гъосул, дуеги дур расуласеги мутӀигӀлъейилан малъулаан дида гьав пуланав чияс. Гьес дида лъикӀалдалъун амруги гьабулеб букӀана, квешалдаса дун нахъчӀвалевги вукӀана, дие гьес бицунебги букӀана, дун дуда дандчӀвазе вугин, дир Аллагь, дуда данги чӀван хадуб, гьабги-гьабги букӀинеги бугин, лъикӀлъиги квешлъиги, гӀазаб-гӀакъубаги, гьединго ажру-кири, алжанги букӀине бугин бицунаан дида гьес, дуца гьадав, дида гьеб жо бицунев вукӀарав дир диналъул вац, дидаса хадув, воре, къосине виччаге, Аллагь. Дун тӀовитӀарав гӀадин, битӀараб нухда довги тӀовитӀе битӀараб нухалдайил абун, гьедин абулила гьес. Цинги гьев нахъе тарав гьудулги холила, данделъула кӀиявго барзахалда, хун хадуб къиямасеб къо бачӀинегӀан муъминзаби унеб бакӀ буха барзах. Временный данделъулеб бакӀ, гьанже абула гьаз цоцаздехун: «Мун вугев лъикӀав гьудул яги вац, мун гӀадав лъикӀав вацги гьудулги», – абун, кӀиясго цоцазе реццги гьабун къвалал ралила. Гьанже вукӀанила кӀиго кафурав, гьанже квешлъиялъул гьудулзаби. Гьезулги цояв хванила, гьанже мекъса ккей хӀакълъидал гьав хварас абула БетӀергьан Аллагьасде: «Я дир БетӀергьан, пуланав чи вукӀана дир гьудул, гьес дун нахъчӀвалев вукӀана дуеги дур расуласеги мутӀигӀлъиялдаса. Гьес дида квешабщинаб гьабиялдалъун амруги гьабулаан, лъикӀабщинаб гьабиялдаса дунги нахъчӀвалаан. Гьес дие бицунебги букӀана дун мунгун дандчӀвазе гьечӀин, къиямасеб къо гьеб жоги бугищ гьечӀищали лъалареб жо бугин», – абун. Цинги дида хадув дуца дов тӀовитӀуге, Аллагь, къосинеги гьаве дун къосинавурав гӀадин. ГӀодовегӀанав басриявлъунги гьаве дун гьавурав гӀадин. Гьедин гьарулила гьес Аллагьасде. Цинги гьав нахъе хутӀаравги холила досулго гьалмагъ ва чӀвалила кӀиявго данде сиджиналъул, гьанже рухӀ бахъиялда мекъи ккарал чагӀи унеб бакӀ буха, муъминзаби унеб бакӀ барзах, гьай мекъи ккарал унеб бакӀ сиджин. Анкьабго ракьалда гъоркьеха. Гъуба дандчӀвалила кӀиявго, гьанже гьазги абулеб буго цоцаздехун: «Мун вугев квешав вацги, мун вугев квешав гьудулги». Гьанже кӀиясго цоцазде гӀайибалги рехулила кӀиявго, гьедин жужахӀалде ине хӀадурула, сиджиналъул гӀазаб-гӀакъубаялда хутӀулила. Салат-салам лъеяв аварагас абулеб буго: «إن الله تعالى يقول يوم القيامة: أين المتحابون بجلالي؟» ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас къиямасеб къоялъ ахӀулила: «Кир ругел дуниялалда дие гӀоло жал цоцазе рокьарал мутахӀаббунал, ай Аллагьасе гӀоло цоцазе рокьарал кӀиго диналъул вацал кир ругел? Дир кӀодолъиялъги жакъа дир гурони рагӀад гьечӀеб къоялъ, дица гьел чӀезе гьаризе руго дир рагӀадукь». Гьединан цоги риваяталги бачӀун буго хӀадисалъул батӀайисеб къагӀида, Аллагьас абулила: «Дир кӀодолъиялъги жакъа гьезие руго нуралъул минбарал, аварагзабаздаги шугьадааздаги жидеегӀаги ругелани шанкарал». КӀиго гӀицӀго Аллагьасе гӀоло рокьарав кӀиго вацасе бугеб хиралъи буго гьеб. Хадусеб аяталги абулеб буго Аллагьас, доб къиямасеб къоялъ хабалъа тӀаде рахъине гьаридал кинабниги халкъ хӀинкъун букӀунила. Цинги Аллагьас ахӀулила гьагъаб хӀинкъиялда ругел гӀадамазда тӀаде, Аллагьасул рахъаласан ахӀун бачӀунила: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون». Я, дир лагъзал, жакъа нужее хӀинкъи гьечӀо, нуж пашманлъизеги гьечӀо, ян. Гьаб ахӀи рагӀараб мехалъ, кинабниги тӀубанго кафуралги бусурманалги батӀалъи гьечӀо, кинабго халкъалъул, халкъалда ракӀалде кколила, Аллагь жудуда гурхӀизехъин вугин абун. Аллагь гурхӀани жуда, жалги рочӀанил абун кколила гъозда гӀазаб-гӀакъубаялдасан. Цинги хадуб ахӀун бачӀунила гъолдаго хадуб цун, بسم الله الرحمن الرحيم، الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. Хадуб цун абулила, гьел лагъзалила гьел, жакъа хӀинкъи гьечӀел, пашманлъизеги гьечӀел, жидеца салат-салам лъеяв МухӀаммад аварагасдеги гьес рещтӀараб Къуръаналдеги иман лъурал, гьабулеб гӀибадаталъулъ бацӀцӀадго тавхӀид, ихласги жидер букӀарал. Гьанже бусурбаби тун цогидабщинаб батӀулаб мекъал диназул агьлуялъул бутӀрул гӀодоре къурулила гьезул, гӀодоре рортун унила гьелги, рахӀмат цӀобаласа тӀубанго хьулги къотӀулила киналго капурзабазул. Гьанже хал гьабеха, гӀадамал исламияб диналда гьечӀел къавмазе къиямасеб къоялъ бугеб талихӀ-къиналъул, хун хадуса гӀазаб-гӀакъубаялде, къварилъиялде сверизе бугеб дуниялалъул ханлъи, кӀодолъи, бечелъи, рахӀаталъул букӀунеб щиб пайда гьезие доба? Дуниялалъул рокъов гӀакъилав чиясе дину исламалда вукӀун бацӀцӀадго гьебги цӀунун гӀумру гьабиялдаса кӀудияб рохел щиб букӀинеб? Гьединлъидал кӀочене бегьиларо нилъеда тавбуялъул гъафу жегиги рагьун букӀин. Мекъи ккун ватанани, гьабураб гъалатӀ-мунагьги ккун батанани, гьединго квешлъиялъул гьалмагълъиги батанани, гьебги рехун тезе, гьел квешлъиялъул гьалмагъзабазе лъикӀаб насихӀатги гьабизе, Я Аллагь, дун жакъа дудеги вуссана, дица квешлъиялъул гьалмагълъиги тана, квешабщинаб гӀамалги тана, тавба гьабулеб буго, БетӀергьан, дунги дуца къабул гьаве, Аллагьила абун гьаризе жеги кватӀун гьечӀо. Доб къиямасеб къоялъ Аллагьас ахӀизегӀанха, рухӀ кӀалдиса инегӀан тавбуялъул гъафу рагьун букӀуна, гьединлъидал кватӀизе бегьиларо. Гьанже абулеб буго, дол диналъул вацасулгун берцинаб, Аллагьасе гӀоло гьудуллъи гьабурал чагӀазе бугеб рохелги алжаналъул нигӀматалги, гьезул хӀакъалъулъ гьездехун Аллагьасул хитӀаб букӀунила къиямасеб къоялъ. بسم الله الرحمن الرحيم. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. Нуж лъугьа алжаналъуре, нужер руччабиги лъугьа. Нужерго дуниялалда рукӀарал руччабигун цадахъ рохалида лъугьа алжаналъурейила ахӀулила. Руччабиги бусурманаллъун рукӀун ратаниха. Хадубги абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم: يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. Алжаналъуре лъугьун хадур гьел муъминзабазда тӀад сверула гьезие хъулухъалъе ругел гъилманал, вилданал, кодор чӀахӀиял, гӀатӀидал, 10 чиясе гӀолеб къадар тӀагӀамалъул жаниб гьунел меседил гъудрулгун, тарелкайбил авлахъанлъица гьединал чӀахӀиял гъудрулгун гьезие хъулухъалъе тӀад сверула. Гьединго батӀа-батӀаяб кьералъул, татуялъул, тӀагӀамалъул гьекъолел жалги кьола гьезие, гьединго алжаналъуб буго киналниги нилъер нафсазе бокьулеб, гьезул хьул лъолебщинаб, бихьидал бер бохулеб, гӀажаиблъи гьабулебщинаб жо. Кваналеб, гьекъолеб, ретӀунебщиналъулги гьединаб берцинаб гӀадинаб бищун лъикӀаб буго, ахираталда беразе бищунго кӀудияб рохелин абуни, Аллагьасул гьурмаде назрат балагьи буго. Аллагьасул гьурмадеги балагьизарун, Аллагьасеги балагьизарун, тӀадруссун алжаналъе ричараб мехалъ гьезда кколила жал жужахӀалъе реханил абун. ГьедигӀанги батӀалъи бугила Аллагьасухъ балагьиги алжаналдаги гьоркьоб. Гьанже аяталъул хадусел абулеб буго, гьел киналго нигӀматал нужее руго, я алжаналъул агьлу, Аллагьасухъ балагьиги буго, алжаналъул нигӀматалги руго нужеил абун рохел бицунеб буго. Нужги рукӀун ругеб хӀалалъ гьенир даималлъун, унта-щокълъиялде кколареллъун, хвелги гьениб гьечӀо, гьениса къватӀире рахъинги киданиги нужее даимго гьечӀо. Гьединаб рохел бицунила гьезда. Хадубги абулеб буго Аллагьас Къуръаналда, بسم الله الرحمن الرحيم: وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. Гьеб нужер жанир рещтӀине гьарураб алжан дуниялалда нужеца гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул ирслъун щвараб буго нужее. Нужеца гьабураб гӀамалалда рекъон щвараб буго. Гьеб алжаналда жанир нужееги руго нужеца жидедасан кваналел батӀа-батӀиял гӀемерал пихъал, лъица киналдасан кигӀан квананиги. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас, гьанже цо гӀарабияв вачӀун вуго аварагасухъе: «Я Аллагьасул Расул, алжаналъуб варани букӀунищилан цӀехезе, кутакалда варани бокьулел жиндие». Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абун буго гьесда: «Мун ТӀадегӀанав Аллагьас алжаналъуве лъугьине гьавуни, дуе гьениб щвела дур нафсалъул хьул лъурабщинаб жо, Дур бер бохарабщинаб жоги щвелила дуе. Дуе щиб бокьаниги гьеб жо Аллагьас кьезе буго дуе. Цогияв вачӀанила, жиндие кутакалда чу бокьула, я Бичасул авараг, алжаналда чу букӀунищила. Мун ТӀадегӀанав Аллагьас алжаналъуве лъугьине гьавуни, абулеб буго аварагас, дуе гьениб щвезе буго багӀараб якъуталъул чу, мунги тӀад рекӀун жиб дуе бокьаралъубе боржине бугеб. Гьеле гьединаб хиралъи щвезе буго нилъее, нилъерго диналъул вацазда гьоркьоб, лъикӀлъиялъул, лъикӀлъи гьабиялдалъун гьулулъи ккунани, квешлъи малъуларев, квешаб жо гьабизе нилъ тӀамуларев, лъикӀлъи гьабизе жиндир хьул бугев чиясулгун гьалмагълъи, гьудуллъи гьабейила, гьедин гьабунани гьебгощинаб рохелги, алжанги, Аллагь вихьиги нилъее щвезе рес буго. Квешав гьудуласулгун гьалмагълъиги гьабун, яги кинав ватананиги квешлъи гьабулевлъун гъов вихьанани, гъосухъ бихьичӀеб хвелги гьабун тун тӀад мудагьана нахъ бахун танани, гьеле гьеб Аллагьасул ццин бахъинги, Аллагьасул гӀазабги тӀаде щвезе буго, гьев гьудуласги нилъее нугӀлъи гьабизе буго, гьас пуланаб къоялъ пуланаб мунагь гьабулеб мехалъ жинда гьабугейин абичӀо, гьаб жо мекъаб бугин абичӀо, гьасдаги лъалеб букӀун бугеб хӀалалъ. Гьединаб Аллагьасул гӀазаб-гӀакъуба квешав гьудуласдасан щолеб буго нилъее, гьев сабаблъун, гьединго гьагъабгощинаб ажру-кириги, алжанги, Аллагь вихьиги лъикӀал гьалмагъзабазда цадахъ рукӀанани щолеб буго. Аллагьас гьанже киназего насиб гьабегиха лъикӀал гьудулзаби, гьезулгун лъикӀал гьалмагълъиялда рукӀинеги тавфикъ-къуват киназего кьеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.